De Sinana ewa ewa Be Sinana Sinana ewa ewa Babo Muhammed Haci li dünya fırdızana Xelil esme gure terşan talana ewa talana Hevud korta bişeriye da namus namusa bave Süleyman'a ya de vay vay vay. Bele ya de ve rebne بسنان ابو احمد خذ كتم دل من دل دبي مذي سر سميبو ودقي تبنغا خلي سميتي جكورتا بشيري بخانة البشاقري ذمسي وترسى من جوي ترسي پیخارقا پیگرا نرمان سلو قدر بکل باب سلیمان مبخن یاده بخانة يورتو جاغ مالا باب مجادكم بقلينه ولدنيا واي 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 لفرمانا فرمانا فرمانا لولو برا فرمانا من ربيع لجوري جم خداي باري تعالى الجري ما جميني احمد بابي شكرا خير رمانا واي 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 ليلي يا دي ربني بسنان ابا احمد خذ كتم لبري شاي واخ لبري شاي مدي پی خارقا پی گرانا رما نسلو قاش دیکه نویشه ویدا ببرا با از خوندای ترسا من ربنا خود جوی ترسه در بکل باب سلیمان بخن یاده بخانه تورتو جاغ مالا باب مجادک مقلنه ولدنیا واي واي مال. لفرمانا فرمانا فرمانا لولو برا فرمانا من ربيع الجواري جم خداي باري تعالى الجري ما جمع من احمد بابي شكرا خير رمانا واي واي واي. آی آی وی زور سپاس. گلی تماشاوانین هیجا دیسا به برنامه آوازین زیرین به هفته که نو و به میوانه که نو ام پیشبری ونه ام خیراتنا میوانه خود کن تب خیراتی میوانه ما محمد بیرو تب خیراتی ما مسته ام چیروکا کرت جیانات جیانات جیانه که کرت ننه لی چیروکا ریا دنگ بیجیه او ام بیجن کوچا تد گلکی دریجه و پرجی پیروزه. ام دخوازن تماشاوان را تو هنکی خواه بده ناسین امی کیف خوش ببن. بله از محمد بیرو سال 1949 باجار اردرمی نافشه قریازی گند بیرو حاتم دنیای. حتی 1985 قریازی 1985 شunda hatim İstanbul'e va 40 sane لفرات شیم. مامۆستا ام دخوازن te nêz da nas bikin. Gelo wexta ku we dest bi çîroka jiyana koça dengbêjiyê kir di sêrî heta niha wesa bi kurtasî we bi kê yekemîn dest pê kir, çawa te dest pê kir, çend saliya xwe da te dest pê kir, kê bandor li ser te kir, heta niha kê ra tu rabû rûnişt, te kî dî, tu dikarî nekî behs bikî ji me re? Belê. Sala 1959 رسوت بگند بیرو دعوته. بله. ایش نه سالی، ده سالی موچایی من ناس کر. ده سالی من ناس کر. جوی چای وردا تأثیر دنگ رسو گوتنا رسو نیش قد تأثیر تو دنگ بجێک سەر مچێبێ. sadece رسو. سال 1971 دا جی مالا رسول قریازی گوپالا بو چای. Em çûn ji Wanê du heb jî hevalê min hebû. Hevalê min ê salê wan ji min bilind meztir bûn. Ewan Reso hev ji nêz de nas kirin. Gotin me Mihemed aniye. Tu Mihemed gudarikî eger aqilê te jê dibire ey bibe dengbêjekî pak bira bibêje ku aqilê te jê nabire ji bira biterikîne. Gora bêje. Belê. Kelamekî go, go ey bêje. Ji şûna têkiliyê min Reso her tim dewam kirin. Reso ji Gopala çû Mûşê, Qeraxlê, çû Manîsayê, Göl Marmarayê, ji wê hat Pagê, hat Qerê, çû kî derê ez çûm ber. Reso Şakir hevalê min ê herê zêde nêzîk, 15 sala me bi hev re got. Çar heb kasetê min û Şakirê me bi hev re gotin hene, hinekê wan de xeberdane wî hene. Şakir dî, Reso dî, Huseyn dî, Sînoyê Mele Dawid, Hecî Sîno min dî, Nûroyê Meter bi hev re qeydê me hene, me bi hev re gotin. Hemedê Canşa gelek dengbêjê hevalê me wî demê, hemen hemen bi her kesê re rû rû me hev dî me got. Belê. Wexta ku hûn li welat we stranê xwe digotin di nav civatê de û lê îro hûn li Îstenbolê ne gelo di navbera wê demê û vê demê de tengasî çi ne yan jî tiştê ku tê de hûn nerehetî dibînin an jî xwestekê we, daxwazê we yan jî hesretê we hûn çawa dinirxînin mamoste? Yanî li welat Me li mala kê bigota em azad bûn. Tu pirsgirêkek tune bû. Li her cî me dikarî bigota. Ama li vî welatî cihê ku em tê dan bi malbatî li her cî şansê me û rehet serbest gotinê tune. Em rehet nînin. Em ancax li saziya li komela ew jî em bêjin ji mehekî du meh ve pênc meh carek çêdibe. Em li wir dikarin rehet bijin, azad in li wir. Hin jî dawetê berê, dawetê dengbêjî yanî dîwana dengbêjî ev ê salon malona na. Belê. Dîwanê dengbêja dawetekî ku li gorey tora berê çêkin em wir daha rehet dibêjin. Yanî dengbêjî li vira me rû teze êdî nabe dengbêjî li metrepola bi zêdayî. Li metrepola ka merivê ji bo çi bêje yanî ne çiya ye, ne dar e, ne av e, ne zozan e, Ne mêrxas e, ne bedew e, ne tiştek e, meriv li ser çi bêje? Stenbolê sade bêton e. Ema li welat tiştekî din e. Meriv ew xwezeya welat, meriv kî derê mize dike dilê me şa dibe û meriv kêfa meriv tê, meriv dixwaze li ser her çî bibêje. Meriv dikare li her çî bibêje. Yanî tê wê wateyê ku divê merî li ser kokê li nav xwezayê hunermend an jî kesên bi hestiyar yê dilzîz para xwe siûda xwe ji xwezayê vedigire. Dibê ku meriv her tim di nav xwezayê de be. Mamoste em dîsa stranekê çi ji dilê te qetiyayê tu ji temaşevana re diyarî bike dibe? Yemaen, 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 wan hewaer, yemaen, le feleke, yemaen, wan. Lolo delal ez û qurban min gol berşe bekê el wextê tavê min dî delal ye dilê min jabû. Ji odaya mêra ji hicra navê kurot sebebê min îsal bû çend sala ez xêz mame el mala bavê wax yemayên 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 wan Bê hewayê yemayê saro di cayê wayê. Lolo telal ez bi qurba min gwezê berfê em berfa hê serê çiya me ezê gulim gula li nava rê ez û baxa me serê bejna zirav çavê belek di kaviliyê gunda da Îsal bû çend sal al mala bavê xwe qiyê ez mame wax yemayên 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 mal dê hewayêr yemayên lê felekê yemayên. Lolo delal ez bi qurba min ê ecêbekê pir gerandî germa havînê min ê telek bûzê û cemedê el rûgolandî heyfa min el tu heyfê heyfa min tê li wê heyfê hela sêr bike û heramê dewarê mêra Ew ê çawa bikeve paxila kewa min a goa zela ê neqeşandî Yemayên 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 hewayêr yemayê soro decayên. Wey saeta te xweş, tu her bijî. Dengê te her tim li dinyayê olan bide, biçinge. Saxbî gelek spas. Xwedê emrê te dirêj ke mamoste. Ez tim dibêjim dema ku êş, elem, xemgîniyê me dest pê dikin, dengê dengbêja dibe hawarî, tê li ser, ser birînê me datînin, destê xwe mîna wek yanî efsûnekî dide ser birînan, birînê me dikewînin, hûn her bijîn. Saeta te xweş bê. Mamoste tu di dîwana dengbêjan de yî. Tu dikarî hinkî behsa dîwanê û hevalê xwe bikî? Hevalê dîwanê. Dîwana dengbêja wexta me Amedê demekî kin bû lê pir xweş bû. Yanî li Medê me ji heftê ji deh roj carkî bername çêdibû me dihat xebatê me hebû me li ser ew li ser dengbêjî em dixebitîn me gelek caran jî gotin bernameyê xwe çêkirin. Heqet ew wira girtin. Piştî wî jî em hatin saziyê li saziyê ji demek dirêj em xebitîn. Lê anha dengbêjî hinekî lewaz e. Yanî li gorî min belkî şaş bim jî. Çimkî ew tune. Xebatekî standart tune. Xebatekî ku em bêjin em cikî werin kom bin, heftê de carkî werin ser bixebitin, dengbêjiyê bêjin ya bernama anha tişkî wer tune. Ancak bernameyekî saziyê çêbe ya cejnekî çêbe gazî me kirin em tên li wir dibêjin. Wekî din em anha pir zêde fealîyetekî me yê aktîf tune. Ama li saziyê veya li cîkî derfetekî ewha çêbe ji bo dengbêja, dengbêj werin arekî bêjin tişkî benzerî akademiyê çêbe veya sazî pêşengiya wî karî bike wê çaxê em dengbêjê salê me li jorî Ger em li pê xwe şagirta bihêlin, şagirtê me hebin ji bo ku em çûn pê me re eva dengbêjî û hunera me xilas nebe. Belê. Ya pêwîst ew e. Belê mamoste. Yanî tu dibê demildest gere ciyekî me, avayiyek me hebe, em tê de werin ba hev ji ber ku di qada yanî em bêjin di Îstenbolê de di metrepolên di metrepolan de tu divê çar dîwar in, em di nav di dîwara de her kes tena serê xwe em nikarin Hundirê xwe birêjin. Hewce ye ku em werin ba hev, vê tiştê ku em zanistiya xwe bi hev re danûstandinekê bikin, wê demê dibe tiştekî gelemperî û navnetewî jî ji xwe ji bo gelê me jî tu wê pêwîst dibîne. Baş mala te ava. Em dîsa stranekê ji te gudar bikin mamoste. Tu zanê me îro tu hatiye bernamê. Em dê bira dengê dengbêjan ji goyê me kêm nebe. Baş ser çava. Wê saeta te xweş. De haê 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 ê haê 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 İsmailê min laoy oy oy. Îsmaîlê mila belkê Xwedê xirab ke şerê begligan û van diwala Karê Xwedê xirab ke şerê begligan û van diwala Îro çend û çend roj qalekî çêbiye li ser Îsmaîlê min delal li sarî bilaxê li serê van newala Dayika te rebena Xwedê pîrê ketî û vaza pêşe verqe keskerê qere nîzamê min got bextê we de me haya û ji Îsmaîlê me yan tunîne Got pîrê korê di çava de hat îro sê roj û sê şev Îsmaîlê te bi sê gulal mile rastê birîndar e. Me cinazeyê te Îsmaîlê te şeş salî bulaxê Silêman Kumêtê li serê newala la o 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 la o. La o la o la o la o mo hey la lo la hey la lo la hey la lo la o Xewşa tivingê milête ku to Anadolu ser emrê te de xirabe ma tu zavayê sê rojan û sê şeva wa Hena zavatiyê bi desta va ma ez a gulî kurim buqa ser bi xêlî di paş perdê ye di ser mala babê de berxê lo vegeriya De haê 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 İsmailê min la oy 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 İsmailê min la qalekê şev sarî bulaxê Silêman kumêtê wa bitîle Top û cebirxanê kafirê sarî Mosko jêvara Xwedê da bi ser İsmailê min rebena Xwedê da dikişe tê wîle wîle Dayika te rebena Xwedê pîrê ketî û maza pêşe ferqek eskerê qerê nîzamê min got haya we ji İsmailê me ya tunîne Got pîrê guneh Xwedê pêne hat îro sê roj û sê şev İsmailê te bi sê gulal mêr li rastê birîndar e. Cinazeyê İsmailê te ji serê bilaxê Silê Kumatê li serê newala da hêsîr û dîle la o la o la o la o la o la la o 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 hey la lo la hey la lo la hey la lo la o Qawuşa tivingê milête ku tu Anadolu serê emrê te de xirabe ma tu zavayê sê rojan û sê şeva o Hena zavatiyê bi desta va ma ez a gulê kurim bûka ser bi xêlê di paş perdê ye di ser mala bavê de berxê lo vegeriya oy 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 Êlê Tiliye ez bi heyran neçin ser hedê zozanay Zozan sar li te nayê te Weyla Tiliye Têlîne çi ser hedê zozana zozan sarin li te nayê şew şebiskê jê çêneke ji kotiyê wêra nede ber sirê û seqemê sê payê wî sermayê. Herçî evdê gunehkarên hepsa lînga wî de ger tîre eşqê li dilê wî dabe, heya du te sivîl çena û rabij dilê wî dernayê te. Li welatê liyê. Heta lê li dinyayê sax bim ez hê bi axîn û kesera te mirî me li dinyayê ax bikim vê ji mey waxlimê Lo weyla têlî. Têlî îro neşi ser hedê bar mexrebe ye. Çavê min li jor man rehma Xwedê li cêr li sîma êlingê te ye te Li wêla têliyê Têlîne çi ser hedê barê mexrebe çavê min li jor man rehma Xwedê zalimê li cêr şevma li sîma êlingê te ye. Hey lo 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 çavo belkî tu birjî te necma tu zamuşka simoyê lingê teliye çend xwar û çend cergene te Li wêla têliyê Çavo belkê tu birjî te necmar dizamûş ka sîmayê lingê têliyê çend xal û çend cerge têlî bi wextê te ketim êvare li ber derîne sekine dihat dîtina çava bi qinyatê dila sekana berdê ji min û te re bê fayde ye tê li wêla têliyê hetanî li dinyayê sax bim ez ê bêjim têlî Ez mirim ez ê bêjim têlî min bide ser teneşoyê du mêtro cal bedena min bipêçe ez ê sax bikim li dinyayê bibêjim têlî. Bi destê min bigirin min daxin qebra reş û tarî ez ê bibêjim têlî. Were ser min sola nekir û min kir ez ê bibêjim tê li roja hicrda xwe da gava xwe li meyd erasa meydanê Xwedê dibe qazî pêxember dibe şivan çi ez ê sax bikim li dinyayê bêjim têlî. Ew ê ji min bipirsin ji min re bibên gelo têliya te yeka bi çitim têlî. Ez ê bibêjim gidîno têliya min yekî ben ziravê bismi têle elî diqe gerdeneke zirave jê eylî. Kilê sebhane derê ma ji çavê reş û bêle qina bin xalê hefxwînê mala bavê min ser mala bavê te bûn te ji bona yek ramîsana şevê dîna hemû kirin ber dêlî. Ez şeva îşevîn dikim werim tofa xala di gerdenê merhemeta te tune dîsa tu nahilî te li weyla têlî. Wey saetî xweş tu her bijî deng û til dinê be mala te ava. Sax bî herê bî. Mamoste. Belê. Ne xweş e? Ez Xwedê silametiya xêrê bide emrek dirêj be. Mamoste em gelek salan hev di nas dikin li Îstanbulê jî gelek yanê bi salan e em kar û xebatên li ser çand û hunerê dikin. Cî cî em bi hev re derdikevin, cî cî jî hûn cuda derdikevin. Yanî gorî daxwazên komeleyan, em bêjin saziyan eva tê plansazkirin. Yanî hêvî ew ew e ku dibê hetanî dengbêj li ser rûya dinyê ne, divê meriv ji çavkaniya wan gelekî feyîz bigire û hemû wan stranê ku gotine yan jî berhev kirine yan jî tomar kirine, merî divê wan bike wek qeyd dayne. Lê we demên pêş de ez jî şagirtek te me, li ber destê te ez vî karî xebatê yanî deh 15 sal e tu kedek te jî li ser min heye. Te behsa Ferzê kiribû ji me re, dengbêj Ferzê. Tu serpêhatiya wî hinkî ji me re bêje, te dî çima di qeyda de dengê wî tune ye û Dîsa siûdek ew e ku tiştê ku veşartî be an jî di civatê de hatibe pişaftin, gotin tedî di wextê ola îslamiyetê pêş dikeve dê bêjin guneh e deng qeydkirin yanî heta amûra jî tên qedexekirin di bin navê gunehê de her tişt lewaz dimîne, veşartî dimîne. Ew dengên ferzê jî dengekî wisa ye. Tu dikarî behsa dema ferzê jî ji me re bike? Belê ferzê dengekî qulingî bûye. Dengekî benzerê van dengê dengbêjan ne. Qet dengek wer dibên tune. Yê ku gudarî kirine. Belê. Ferzê sala 1952 diya da dawetê ji gundê Kevirsar ku her gundê Xelê. Fer ji xelkê gundê Xelê ji xwe. Lor pêşe dawetê gulê dikeve Ferzê tê kuştinê. Lê pir kelamê Ferzê ku îcad kirine. Mesela kelama felek her kes dibêje. Ama kelam ya ferzê ye. Belê. Benzerî wî gelek gelek kelamî em dibêjin işte ya ser Şêx Husênê Hecî Heyder gotiye û gelek kelamê din jî yani kelamê qîza jî zêde gotine. Ferzê deng di dema wî de reso pê re gotiye heta reso gihiştiye. Belê. Reso bûye serbixwe êdî dem dema Tehemula denge reso. Mesela em bêjin dayînek Xwedê ji Ferzê re evqas mezin nebe. Ferzê gotiye sê çar saeta şûnda dengê wî detone bûye. Deng xirab bûye. Serê xwe daniye saetek razaye wexta ku rabûye dengê Ferzê qe neketiye. Qe neketiye. Tu bêjî qe kilam negotiye. Belê. Lê reso pê re zêde mezin bûye. Ferzê hatin cem wê çaxê teyî falan tune em gramafon hebûn. Hatin gotin em dengê te bigirin gramafonê, dengê xwe bide gramafonê. Ji ferzê wetrê dengê xwe da gramafonê, dengê wî êdî ji wî diqete, dikeve gramafonê. Ferzê êdî dengê wî namîne. Ferzê ji wî ditirse dengê xwe nadê. 52 ji ferzê hat kuştinê, 57 ji dengê Reso eşte. 57 tey derketin piyasê. Xwedê hezar rehmî li gora wan bike. Amîn amîn. Mamoste em hêdî hêdî ber bi dawiya bernama xwe tên. Em stranekî dawî ji te gudar bikin ama çi ji dilê te qetiya be ji temaşevanan re tiştekî hêsan û gotinê te yî dawî hebe em bi stranekî ve girêdin. Belê ez spasiya xwe dikim ji bo we û herçî keda we di vî îşî de heye me dikişînin ana. Silav û rêz ji bo hemû temaşevana. Em vê karî ji bo gelê xwe dikin. Heta bêhna me hebe, dengê me hebe em bikaribin bêjin jî em ê ji vî gelê re bêjin. Mamoste te nêzîkî li 80 saliya xwe kiriye, tu bîna xortekî 18 salî distirê ev ji divêm efsûneke çanda dengbêjiyê ye. Ji wê lorandinê tê, ji wê qirikê tê. Sabi gelek spas. Em Ka te spas heskî dikin. em te behsa ferzê kir. Kelamekî ferzê Belê. Bendekî tu bêje, bendekî ez bêjim, bira Wa. bera me nexelas. Destûra te heye? Çi demek ya? Tabii, kerem. Lê lê bedew canê qurban bi go şeva me dirêj bû hey lê lê hey lê lê hey lê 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 sibe nabe. Weyla wezê lê varda li te nişta te rûniştim dikim nakim destê min hey lê lê hey lê lê hey lê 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 ji te nabe. Weyla wezê jê varda dikim hay li huba hey lê lê hey lê lê hey lê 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 dila nabe. Weyla qar û bêgarê dila zor û zehmet in weyla wez dikim destê min hey lê lê hey lê lê hey lê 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 ji te nabe. Were bê hey lê lê hey lê lê hey lê lê hey lê lê Were lê lê bedew canê. Lê lê bedew canê min got şevê payîzanî dirêj in hey lê lê hey lê lê hey lê lê bê hey lê lê şilî paya ariyê. Hela were gavê li keleka min rûnê bi şîrînê bi ezîzê hey lê lê hey lê lê hey lê lê bi delalî lê lê dilber xar û bêgarê dila zor in di kafiliyê gunda da sebra min tune bê te bîna min dernakeve hey lê lê hey lê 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 li vî warî lê hey lê lê hey lê lê hey lê lê cim hey lê lê hey lê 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 bedew canê cim. Saeta te xweş mamoste te me neşkênan tu hat bû nîvanê bernama Awazê Zêrîn tu bû mîvanê dilê temaşevanan em zor spas dikin. Spas xweş. Gelî temaşevanên hêja dîsa vê heftê em hatin dawiya bernameyekî din. Heta hefteya pêş me em divên hûn bi dengê dengbêjan jiyana xwe şên bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Boy namûsê, boy nisretê, boy tefaqê, boy xîretê, boy edaya cimûmetê, xwe ra dayîne hikûmetê, boy edaya cimûmetê. Canika min ew reş elo can.